2 śliwusy. A tak wecą kości, to mi się wszystko nie zdo. No i bardziej, tak po prawdzie, to mi się nie podoba w tym naszym kraju gorzoła. No to, i że sam u nas bez 80% ludzi było, jest, albo będzie napranych. Słuchajcie, ino, sam u nas ino niemocne nie słepią. Ja, ino takie, i to też jest nie wszystkie i nie wszędy. Ja mam ci, wiecie, takich 2 sąsiadów we wsi. I oni to tak, jeden zawsze ogolony, do roboty depto, kulturalny taki, woniący, a drugi to tak oby ze hasioka wylaz, a oba jednako słepią. Trafiałem się lecy kiedy we wsi, jeden ten woniący, naparfinowany go do, słuchaj ty, no słuchaj, jak ty po roku wyglądasz? A mówię, moja staro, kurde, do domu nie chce mnie wpuścić w lacie. Rządzi ten, który capi jak aśnki bez lato na placu. Jodo miarkujesz, chopie, po haziokach łamża, decko po piwnicach, nie? A mnie to tam chopie, moja staro zawdy do chałupy wpuści, zawdy. Ty, bracie, a jak ty to robisz? Normalnie, chopie, miarkujesz, 3 razy ja do domu, z sebryką się we sieni dosaga, że ta staro nie zostawi mnie gołego na sieni, co by sąsiody mieli moja starą obgadowali, szeredzili, gringom, chopie, drzwi się otwierają i o te moje lunty sru, rajn, i za tymi łachami i już jest driny. Ty, kurde, ja też by musiał tak zrobić, wiesz, chopie, no to zrób to. Kaj za tydzień się już zaś trafiają. Ten jeden, taki jak był ufifrany, zmaraszony, tak dalszy jest uciorany. No i jak, chopie, zrobiłeś, jakich ci tu plikował? Zrobiłeś. No i jak? A chopie, tak jak zrobił jakiś mi kozą. Seblikech się we sieni dosara, gringom, drzwi się otwierają, chopie, to ja te moje lunty, te całkiem moje obleczenie sru, chopie, a tu ci, chopie, dzwonek, zwierzę się zawarli i ta strassenbanka odjechała. Rozprawił Eugen z Pnioków.